Ay, Manong, mabiit laeng, a. Oh, apay aya nga isturbokayo ti agpukpukan? Apay nga ipukpukanenyo dayta kayo? Narigat ngarud nga maparut ta dakkelen. Dakami, imbaondakami ti gobierno. Isu nga apanmi kitkitaan dagiti, ito, ti kaykayotayo. Dagiti mapukpukan. Wen. Illegal. Nakitami met ket apay nga nagadu met ti napukan ditoyen. Siak amin ti nagpukan ita. Sus, Manong. Putno ka dayta, Manong. Sayang dagitoy nga kayo. Mausar ngarud idiay kalkalapaw, santo pag-alad idiay talon. Di maikkat amin nga daga no saanmo nga aladan. Wen, Manong, ngem maiparit ngarud ti agpukan iti kayo. Iparit ti gobierno, Manongko. Wen, Apo, bambantayanmi dagitoy ni utan ni kaasi. Siak ti agbambantay iti baker. Saan nga dakayo? Manmanokayo nga umay, ta sala nga umaykayo. Denggennak kadi, kabsat, wen. Denggennak ket no kuana, siak met laeng ti tungtungantayo. Ammom kadi a daytoy kayo nga daytoy ket isu ti mangtengtengngel ti daga tapno saan nga agreggaay. Loloko, daytoy daga ti mangtengtengngel ditoy kayo tapno saan nga matumba. Ay, Apo ni Pilosopo ni Manong, a. Saan met, isusto met di imbaga. Saan, ta gamin, Manong, dayta iparit ti gobierno ti agpukan ti kayo. Illegal dayta. Wen, Manong, banbantayan ti gobierno daytoy. Gobierno? Asino aya dayta nga gobierno? Apay, dakkel nga tao? Ibaga ta sipangulak ti gobiernoyo. Awan ni Manong gobierno ditoy. Ta danog-danogak.